Hello. Leitung mun tuam ngam tuam a om hei leitate, i dam kim tek hiam o? Tutunga i kizaksak nop thu ahih leh, hei lei Humkhaming pawipi ciang worship music le song vai tawh kisai ahih manin, a zaw deuh in hih tawh kisai talent a nei zaw deuh hei leitate peuhmah in hih video pen hehpihna tawh a kipatna pan a tawpna dong na ngaisuak, na ensuak hamtang in ci-in i kithum nuam masa hi. Hih i pawipi sungah phatna le biakpiakna nungta in, nelin, Topa ompihna nasia takin i ngah seih nangin, nang thungetna, kei thungetna le kipiakkhiatna cihte kitangsam ngiat hi. Ei mahmah in i khuaitui i vei uh leh midangte in hong veisak het lo ing ahih manin, ei teng mah in ma pangin tha san khawm leng ci-in a kizawn ngiat hi hang. Thu na ngen inla, Topa in kizawhna hong piak leh 2026 February sa a bei ma teitei in hong seisak hamtang un. A hang pen February sa sung, February sa sungin hei lei Humkhaming Worship Team cih group khat kibawl pah ing a, online meeting nasia takin kinei in, a kuan music director ang sem ing a, song lam tawh kisai koici vaihawm ing, kuan tau-an lang cihte ahi zongin kikum khawmin nasia takin thu kingen khawm ing hi. Kawlngam sungah om hei leitate le tuipi ngalkai hei leitate i kithuzakna a nopseih nangin, khangluite in simbeng zong kimcitciat tangzang kinguan a cih mah bangin, makaite in keimah Pa Khaipi le Siamah Hau Lun tau-an hong pia uh ahih manin, Malaysia, India, Thai, Norway, Sweden, Denmark, Australia, USA, Canada, tuipi ngal ah om a zaw deuh in hei leitate a kalseng peuhmah in keimah Pa Khaipi tungah na min uh hong pia un, sayian hong pia un, hong contact un. Kei ka phone number pen 91844214 hi. Ka Facebook Messenger ahih leh Khaipi GSM ah hong contact un. Kawlngam sungah a om hei leita teng pen Siamah Hau Lun tawh na kithuza le uh cin ci hang ei maw? I lawmte in koi dan a hong contact leh lem pen ing cih hong ki-contact nang dan nong pia sei tam maw, Siamah Hau Lun? Hai. Ang pia sei mah tong ei, ka Facebook ahih leh Helen Hau Lun, Facebook account pan Helen Hau Lun Messenger zong kipia sei ciangin ah, ka page pan maw, Helen Hau Lun page a kici panin ah, ka contact ah WhatsApp number na koih ing in ah, tu WhatsApp ah zong a min sen kipia sei in ah, ei Kawlngam sungah diakdiak in ah hei miu nia tutuam a om, pawl kideidan hi lo maw, hei lei khuami i hih nak leh, worship lam tawh kisai, Pasian na sem nuam ing, hih Humkhaming kei zong kihel nuam ing i cih nak leh, Jesu min tawh a kimuak hi hang maw, tua ahih manin ah kuamah sadah lo in ah kipiakhia ing hi hang, i Humkhaming ah i vekpi in hei lei khuazang bup, hei lei khua mimal bup Pasian phat khawm nuam ing man tu lai ah, kihel nuam ing nong cih uh leh February sa bei ma lel in ah, hong pia un, na min sen hong pia khin un cih Jesu min tawh a kizawn hi hang ei, kuamah tek lawp takin ah, thasan in ah Pasian in na kipia khawm ing, Jesu min tawh hong zawn ung ei, lungdam ei. Bye bye.